биз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабалар сюйген кюйню эшите турсакъ, англай турсакъ, Расулуллагьны яхшы танысакъ, иншааллагь, сюювюбюз артажакъ, къардашлар. Сююв бар затны аслусу, сююв кюлчюсю. Сююв болгъандан сонг бола Пайхаммарны сюннетине табиъ болмакъ. Аслусу ёкъ буса, тамуру ёкъ буса, терек болмай, терек болмаса, бутакълар болмай, бутакълар болмаса, емиш болмай. Шу емишни сюеген адам башлап сюювню болдурма герек. Сююв болгъан заманда емиш болажакъ, иншааллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабалары, къардашлар, оьзюню жанындан да, бары да дюньядагъы бар затдан да Пайхаммарны кёп сюе болгъан деп эшитгенбиз, охугъанбыз. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьакъындан Анас асгьабасы айта, радияллагьу ангьу: Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадинагъа гирип гелген заманда, أضاء منه كل شيء, Мадинадагъы гьар бир зат нурдан толду деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадинагъа гелген заманда Мадина нурланды, бары да зат нурлу болду деп айта. Расулуллагь нур. Расулуллагьны юрегине нур деп айтгъан, Аллагь сыфатлагъан Къуран тюшген. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассалам биринчи Расулуллагьны нурун яратгъан. О саялы асгьабалар ону гирип гелген заманда бир айрыча шагьар, айрыча нурланса гёрмейми дагъы? Анас асгьаба айтгъан, радияллагьу ангьу: Расулуллагь Мадинагъа гёчюп гелген заманда Мадина шагьар айрыча нурдан толуп къалды, Мадина шагьар, деп айта. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассалам дюньядан гетген заманда Мадина шагьар къап-къарангы болду деп айта. Шу Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассалам вакътисинде оьзю гелгенде нур сёнюп къалды деп айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетген заманда.